today we see the non-fusion type of the welding processes. There are three main welding processes we are generally used or we are generally deployed for making the your non-fusion welding: soldering, brazing, and braze welding. These are the three techniques we are generally used for the non-fusion weldings. आता आपण already welding बघितले. The welding is nothing but the one type of permanent joining method. It will be classified in the variety of type: resistance welding, gas welding, TIG welding, thermist welding, that is non-pressure welding. These are the variety of classification of your weldings. Now today we see in the non-fusion welding. Soldering, brazing, and braze weldings are considered as the pure non-fusion welding operations. Mechanism of joint or joint formations in non-fusion welding process: when the molten metal of a filler rod is to be poured into the joint, it will be getting a wetted to the surface of parent materials, and during solidification of surface atoms present in the molten metal will be try to share the energy with the surface atoms of the parent material and produces the surface alloy. That is the basic mechanism of your soldering, brazing, and braze welding. आता आपण ऑलरेडी सगळ्यांनी शोल्डरिंग बघितलेलं आहे. तर शोल्डरिंग मध्ये काय करतात? देर इज वन शोल्डरिंग गन. दॅट शोल्डरिंग गन इज नथिंग बट द वन इलेक्ट्रिकल रेजिस्टन्स सोर्स. विथ द हेल्प ऑफ दॅट सोर्स वी हॅव टू हीट द बेस मेटल्स. जो काही तुम्हाला जिथं वेल्डिंग करायची आहे त्या वेल्डिंगचं बेस मेटल जे असेल ते बेस मेटल काय करतो जनरली आपण हीट करतो. दॅट इज द वन सोर्स. जसं आपण तुमच्याकडं जसं आपण वेल्डिंग करत होतो, तर वेल्डिंग मध्ये आपल्याकडे हिटिंग सोर्स काय होता? तर होल्डर होतं. तुमचं काय होतं? वेल्डिंग होल्डर. ते वेल्डिंग होल्डर मध्ये आपण इलेक्ट्रॉड जो असेल तो इलेक्ट्रॉड थ्रू काय करतो? तो आपण जो काही पर्टिक्युलर बेस मेटल जो होता, तुमचा जो पॅरेंट्स मेटल असेल मोठ्या अमाऊंट मध्ये जो तुम्हाला वेल्ड करायचा आहे, त्याला काय करतो? आपण हिट करतो. सेम प्रोसेस इथं होती. विथ द हेल्प ऑफ युअर इलेक्ट्रिक गन or in case of brazing we have to using the some gas source for the heating purposes. It will be heat the your base metal or parents metal. After that heating, if we are seeing the your soldering process, that times we have to using the one shoulder gun. That shoulder gun is hit your base metals, and that times we have added the some amount of wire. That wire or that soldering gun we are generally put it on the one solid material. After that solid, whenever we have to put it that soldering in your solid material, that solid material get interrupted that particular position. After the solidification, that solid material gets will be making the joints on that particular area. शोल्डरिंग मध्ये काय होतं जनरली आपण तर काही केसेस मध्ये आपण फिलर मटेरियल, तुम्ही ती जी बारीक वायर असते बघा, ती वायर यूज करतात. आणि दुसरी तुम्ही काय करतात, एक तुमच्याकडे डब्बी असते बघा, एक जर तुम्ही शोल्डरिंग करत असाल तर त्यावेळेस बघितले असेल की तुम्ही त्या डब्बीमध्ये तो काय शोल्डरिंग गन जो असतो तो शोल्डरिंग गन काय करतो आपण त्या डब्बीमध्ये पोड करतो आणि नंतर काय करतो आपण जिथं आपल्याला शोल्डरिंग किंवा ब्रेझिंग करायची असेल त्या पर्टिक्युलर ठिकाणी आपण त्या स्पॉटला तो शोल्डरिंग गन ठेवतो. मग तो जो काही सॉलिड तुमचं जे मटेरियल असेल ते सॉलिड मटेरियल काय होतं तुमच्या त्या शोल्डरिंग गनमुळे फ्युज्ड होतं, मेल्ट होतं. आणि मेल्ट झाल्यानंतर ड्यू टू द कॅपिलरी ऍक्शन इट विल बी स्टक ऑन दॅट पर्टिक्युलर एरिया. तुमचं जो काही जिथं तुम्हाला ती ब्रेझिंग करायची असेल तर ते जे तुम्ही सॉलिड मटेरियल जे घेताय ते सॉलिड मटेरियल काय होतंय मेल्ट होतं आणि ते मेल्ट झाल्यानंतर तो जो काही तुमचा एरिया असेल त्या एरियामध्ये ते काय होतंय स्टक होतं. म्हणजे ऍक्च्युली होतं काय, तुम्ही जेव्हा शोल्डरिंग करताय तर शोल्डरिंग करत असताना तुम्ही काय करतात एक शोल्डरिंग वायर घेतात आणि ती शोल्डरिंग वायर तुम्ही शोल्डरिंग गनच्या तिथे अटॅच करतात. तर त्यावेळेस ती काय होती जनरली तुमची मेल्ट होती. तर मेल्ट झाल्यानंतर काय होतं कॅपिलरी ऍक्शनमुळे ती जी तुमची मेल्ट झालेली शोल्डरिंग वायर असेल ती तुमचा जो काही जॉईंटचा एरिया असेल तिथं काय होती स्टक होती. कारण ती त्यावेळेस काय होती लिक्विड फॉर्म मध्ये असती. लिक्विड फॉर्म मध्ये असल्यामुळे ती स्टक झाल्यानंतर जिथं तुमचं वेल्डिंग करायचंय, जिथं तुमचं शोल्डरिंग करायचंय तर त्या शोल्डरिंगच्या जागी ती जी असेल ती कॅव्हिटी ती फिल्ड होती आणि त्यानंतर तुम्ही शोल्डरिंग गन रिमूव्ह करून घेतला की तो काय होतो हळूहळू सॉलिडिफिकेशन जे असेल ते सॉलिडिफिकेशन स्टार्ट होतं अँड इट विल बी बेक द सम सरफेस अलॉय. म्हणजे तो जो काय असेल तुमचा बेस मेटल आणि जो काही तुम्ही फिलर मटेरियल त्याच्यामध्ये युज करताय ते दोघं काय करताय इट विल बी फॉर्म द जॉइंट्स अँड दॅट इज नथिंग बट युअर शोल्डरिंग ऑर ब्रेझिंग. ब्रेझिंग मध्ये पण आपण काय करतो जनरली कॉपर वायर किंवा तुमची जो तुमचा लीड बेस आणि टिन बेस जो कॉपर असतो तो जनरली रेफर करतो आपण. जेणेकरून ज्यावेळेस तुम्ही ब्रेझिंग करता तर ब्रेझिंग काय असतो एक ब्रेझिंग टॉर्च असते आपल्याकडे लाईक द युअर गॅस वेल्डिंग. गॅस वेल्डिंग मध्ये काय असतं आपल्याकडं एक
गॅस सोर्स असतो, जसं ऑक्सिॲसिटिलीन गॅस असेल आणि ऑक्सिजनचं सिलेंडर असेल, ते दोघं काय करतात, ते सप्लाय करतात तुमच्या टॉर्चकडे, म्हणजे तुमचा जो काय होल्डर असेल गॅस होल्डर, त्या गॅस होल्डरकडे. आणि तो गॅस होल्डर जसंही आपण ऑन करू, तो जी टॉर्च असेल, तर तुमचं बर्नर जे असेल ते बर्नर स्टार्ट होतं, म्हणजे बर्निंग जे असेल ती बर्निंग तुमचं स्टार्ट होतं. मग सेम ब्रेझिंग मध्ये काय करतात, वी आर जनरली युझिंग द ऑक्सिॲसिटिलीन गॅस फॉर द your braising purposes. We have to use that gas for the burning purpose. Whenever it will be burn your base metals, that times we have to add some amount of filler material. And due to the filler, whatever the filler material we are generally used it, that filler material will be melt of that materials. And after the melting of that material, tin base or lead base materials, it will be filled the cavity and it will be completed its braising process. That means it will, after the solidification, we have to get the complete braisings. Now this is the basic working principle of soldering and braising. Now see here, these are the some soldering processes we have to see in the figures. Mechanism, wetting of molten filler materials and alloy formations. म्हणजे जे काही आपलं मोल्टन मटेरियल असेल, जसं मी तुम्हाला सांगितलं की शोल्डरिंगची एक वायर असते, ती वायर काय असते तुमची सॉलिड स्टेट मध्ये असतं, तो काय तुमचा मोल्टन. पण ते आपण असं मटेरियल घेतो की ज्या मटेरियलचा मेल्टिंग टेम्परेचर हा कमीत कमी असतो. म्हणजे काय होतं जनरली, का त्या मटेरियलचा मेल्टिंग टेम्परेचर कमी असल्यामुळे जेव्हाही तो आपण, आता बघा इथं त्यांनी दिलेलं आहे बघा, द मेकॅनिझम wetting of molten filler materials and alloy formation, temperature of metal of joint to be which is greater than the 727 427 degree Celsius. तुमचं जेव्हा 427 डिग्री सेल्सिअसच्या टेम्परेचर जे असेल तर टेम्परेचर रीच झालं, किंवा त्याच्यावरती तुमचं टेम्परेचर रीच झालं, की त्यानंतर आपण जे काही तुम्ही फिलर मटेरियल यूज करताय, मोल्टन फिलर मटेरियल, ते मोल्टन फिलर मटेरियल आपण त्याच्या कॉन्टॅक्ट मध्ये जर तिथे नेले, तर ते जे मोल्टन मटेरियल असेल, इन दिस केस द फिलर रॉड इज युज्ड द 50-50 लीड अँड टिन अलॉय कमर्शियली युज्ड. आता इट इज द वन टाइप ऑफ युअर कॉपर अलॉय. लीड आणि टिनचं हा जो काय हा तुमचा मिक्सचर आहे, पण हा तुमचा बेस्ड ऑन काय तुमचा कॉपर अलॉय. तर याच्यामध्ये जर बघितलं तर लीड तुमचा 50% आणि टीन तुमचा 50%. तर जनरली ह्या दोघांचं 50-50, दॅट इज ऑल्सो कॉल्ड ॲज द ब्रेझिंग अलॉय. दॅट इज ऑल्सो कॉल्ड ॲज द ब्रेझिंग अलॉय. आता तुम्ही एम एस मध्ये एक गोष्ट स्टडी केलेली असेल, हे तुमचे काय, इट इज द टाइप ऑफ नॉन फेरस मटेरियल्स. हे तुमचं काय जनरली नॉन फेरस. आता नॉन फेरसच मटेरियल का घेतलं, तर त्याचं रिझन असं आहे का जो तुमचा टीन असेल तर टीनचं मेल्टिंग टेम्परेचर हे कमी असतं. जेव्हा तुम्ही ह्या दोघांचं कॉम्बिनेशन करतात लीड आणि टीनचं, तर त्यांचं टेम्परेचर जे असेल ते मेल्टिंग टेम्परेचर कमीत कमी होतं. म्हणून आपलं 427 डिग्री सेल्सिअस टेम्परेचर रीच झालं, की आपण जेव्हा तुमचा हा फिलर रॉड जी तिथं यूज करणार आहे शोल्डरिंगसाठी, तर ती वायर जेव्हा आपण तिथे नेली की ती काय होती, कंटिन्युअसली तुमची मेल्ट होऊन जाते. ती सॉलिड स्टेटची वायर जी असेल ती काय होती तुमची लिक्विड स्टेट मध्ये येते. whenever it will be get in the liquid state, that liquid state of that molten filler material will get the stuck in the inside of your cavity due to the capillary actions. And after the filling of that cavity, we have to remove our shouldering guns from that particular position, and it will be get the sometimes due to the some longer period of time, whatever the liquid state of filler material, it will be converted into the solid state, and it will be filled that cavity and it will be make the joint, and that is your shouldering joints. तर त्यांनी काय सांगितले खाली, heat sources used. Air acetylene flames were used in the older days. प्रिव्हियस डे जे होते आपण शोल्डरिंग करायचो तिथे काय करतो आपण, एअर ऍसिटिलीन फिल्म्स आर जनरली रेफर्ड फॉर द हिटिंग पर्पसेस. नाउअडेज द इलेक्ट्रिकल रेजिस्टन्स हिटिंग मेथड इज जनरली यूज कॉल्ड ॲज द शोल्डरिंग आयन्स. आता आपण जे शोल्डरिंग गन बघतो त्या शोल्डरिंग गन मध्ये काय असतो, आपण जी आपली प्लग असेल दॅट प्लग इज पुटेड इन टू द इलेक्ट्रिकल socket and that electrical energy is converted into the heat energy. That means nowadays we have to using the electrical energy for the heating purposes. मग त्यांनी तेच दिले. Now the electrical resistance heating we are generally preferred for the heating purposes. Soft shouldering 50-50 lead and tin alloy for the filler material. Joint produces was the low strength. आता जर कधी समजा आपण, तर तुम्ही 50-50% जर कधी लीड अँड टीन अलॉयचं फिलर मटेरियल घेतलं, तर त्यापासून बनणारा जॉईंट जो असेल त्याची स्ट्रेंथ काय असते, दॅट विल बी प्रोव्हाइडेड द लो स्ट्रेंथ, बिकॉज लीड्स हॅव्हिंग द व्हेरी लो
strain, and due to that whatever the joint we have to get it will having the low strength. मग आता बऱ्याच वेळा आपण जर बघितलं तर आपण जर हाताने ओढून बघितलं तुमचं शोल्डरिंग जॉईंट तो तुमचा ब्रेक होतो. तो काय होतो जनरली तुमचा ब्रेक होतो. कारण का it's having the low strain due to the it will be uses the 50% of lead and tin alloy as a filler material. Then hard shielding, whenever we have to using the silver 40% lead 30% and tin 30% for the filler material, it will be provided the high strength mainly used in the space application, that is the aircraft and missiles. म्हणजे जर आपले जे डोमेस्टिक युजेस असेल तर त्यावेळेस आपण काय करतो तुमचा 50% लीड आणि टीन अलॉय जो असेल दॅट शुड बी रेफर्ड. But in case of special application, that times we are generally using the composition of material like the silver 40%, lead 30%, and tin 30%. That material are generally used for making your shouldering joint. The basic reason is that it will be provided the high strength as compared to the your lead and tin base alloy. So due to that we have to preparing the that kinds of material for the satellite as well as missile applications. Joining of electronics wire to the PCB, that is the basic example of your shouldering. Here you have to see the one figure. Here is the one shouldering gun, and another one is your filler material. That filler material should be melt at the temperature it will be reached up to the 427 degrees Celsius, and it will be start the joining. Then here the 2% of bismuth is added to reduce the melting points temperature of filler rod material, and also increases the weld ability of filler rod with the parents materials. आता आपण जे काही तुम्ही 50-50% कॉम्बिनेशन जे घेतलेले लीड आणि टीन अलॉयचं, तर त्याच्यामध्ये आपण जर whenever we have to add the 2% of bismuth is again one of the non-ferrous material. If you have to add the 2 amount of bismuth in the your filler rod, it will be reduce the melting temperature of your filler rod material and increases its weldability. That means whenever we have to add the 2% of bismuth, it will be reduce the melting temperature, so that we require the low amount of heat for doing the shouldering, and it will be increasing the welding characteristics of your filler material. So due to that we have to add the bismuth has a allying elements in your filler material of making the shouldering joints. So two types of fluxes are generally used. Active flux, known as the corrosive fluxes, clean the surface and protect it from the oxidation. That is called as the active. That is called as the active flux. That means it should not corrode the surface. Before the corrode the surface, it will be create the some layers, protection layers from outside of your surfaces. Zinc chlorides, ammonium chlorides, zinc chlorides give the best result, but the corrosive, that means that much of that material are generally preferred for doing the like the active fluxes. Corrosion effects can be neutralized by dipping the joints in the weak solution of alkali. If you have to reduce the corrosion effect, that times we whatever the joints we have to made with the help of your shouldering, that joints are generally put it in your weak alkali solution, so it will be nullify the effect of your corrosion on your joints. And second one is your protective type of flux, not clean the surface but protected it from the oxidations. Resins, vaselines, tallows, olives oils, these are generally put it on your surface, so it will be created the joints from, or it will be create the protective film outside your joints, so it will be reduce the oxidation process. That means it will reduce the process of your corrosion in your joints. So these are the two generally fluxes we are generally use, active fluxes, and second one is the protective flux. Now joint in the shouldering, see the figure of shouldering joints. Here one PC boards, that is your base metals, and there is one wire. Here is the one shouldering gun. आता इथं जर बघितलं तर पहिल्या केसमध्ये काय होतं, त्यांनी सांगितलं की आपण फिलर वायर जे असेल ती फिलर वायर ऍड करत होतो. आता इथं यांनी काय केलं की दोन मेटल जे असेल क्लॅम्प लीड वायर पीसी बोर्ड्स, दोन बोर्ड जे असेल त्या दोन बोर्डला आपल्याला कपल्ड करायचं होतं, तर त्यांनी काय केलं एक वायर जी असेल ती वायर त्याच्यामध्ये इन्सर्ट केली, आणि त्यानंतर आपल्या काय केलं तुमचा हिटिंग सोर्स जो असेल म्हणजे तुमचा शोल्डरिंग गन जो असेल तो शोल्डरिंग गन तिथे काय केलेलं आहे स्टार्ट केलाय. शोल्डरिंग गन जसं स्टार्ट होतोय तुमचा, तर तो काय करतोय, तो जे मेटल असेल ते मेटल काय करतोय मेल्ट करतोय, आणि ते मेटल ती जी तुमची गॅप असेल त्या गॅप मध्ये स्टक होते, आणि तो जो जॉईंट असतो तो जॉईंट तुमचा कम्प्लीट होतोय. सेकंड सांगितलंय त्यांनी प्लेटेड थ्रू द होल ऑन पीसी बोर्ड
to maximize the shoulder contact area. Then next one is the bracing methods. आता ब्रेझिंग कुठे करतो आपण? आता जनरली ब्रेझिंग आपण कुठे करतो माहिती का? आपण जो फ्युअल टँक जो सीम वेल्डिंगनी आपण कंप्लीट केला होता, कारण तिथं लोअर हाफ होता आणि एक अप्पर हाफ होता. ओके, बॅटरी 10% राहिली म्हणजे ओके, एक लोअर हाल होता आणि एक तुमचा अप्पर हाल होता. तर त्या केसेसमध्ये आपण काय करतो, तो ते दोघं आपल्याला जॉईन करायसाठी आपण सिम वेल्ड केली ती. आता सिम वेल्डिंग केल्यानंतर आता बघितलं, जर आपण कधी जर आता फ्युअल पंपवर जर गेलो तर तिथं जनरली काय करतो आपण, एक आपलं काय असतं ते झाकण असतं, ते काढल्यानंतर मधून एक आपल्या फ्युअल टँक मधनं एक नोझल असतो, किंवा आपण त्याला काय म्हणतो, तुम्ही बॉटल नेक असते, ती बॉटल नेक काय करतो आपण त्या फ्युअल टँकला कनेक्ट केलेली असते. व्हेनेवर वी हॅव टू मेक whenever we have to join that bottleneck in your fuel tank, that times we are generally in the brazing. ब्रेझिंग जनरली करायच्या मागचं लॉजिक ते असतं की आपल्याला लीक प्रूफ जॉईंट जो असतो, वी शुड रिक्वायर द लीक प्रूफ टाइप ऑफ द joints, and that should be achieved with the help of bracing, because the bracing having the good capacity or capillary actions. Due to that, whatever the cavity which having we have to fill with the help of your bracing process, that should be done, and it should be provided the leak proof joint. Or another one benefits of the bracing is that we have to join this metal as well as non-metals or non-ferrous metal, that should be not possible in your welding. So due to that basic benefits, we are generally using the bracing for doing the different applications. आता इथं जर बघितलं तर ब्रेझिंग टॉर्च दिलेली तुमची, जे एक ऑक्सी ऍसिटिलीनचं सिलेंडर असेल आणि ऑक्सिजनचं सिलेंडर थ्रू काय करतो, तुमच्या गॅस जो असतो तुमच्या काय असेल टॉर्च कडे सप्लाय करतो, आणि तिथे तुमची टॉर्च जो इट शुड बी बिल्ड द टेम्परेचर more than the 427 degree Celsius. There is one filler rod. Filler rod